Attention, le régime alimentaire اللي راكم ماشيين تشوفوه في هذه la vidéo peut ne pas correspondre à tout le monde. Ça veut dire que نتينا ولا نتا اللي راك تسمعني قبل ما تبدا un déficit calorique روح شوف le nutritionniste ولا un coach professionnel qui pourra te conseiller parce que commencer un déficit calorique وانت jamais في حياتك ما عملت sport peut être très dangereux pour ta santé. Toutefois les aliments اللي دوك تشوفوهم في هذه la vidéo تقدر تزيد تنقص ولا تبدل على راسك y a pas de problème. راني عارف راني نكتب نابورت كوا كشغل حبيت نجيب لا فيديو شويه ستيل مي فوالا. المهم لا فيديو تبدا منا شويه 1 2 3 بون فيديو. السلام عليكم الاسبانيين، معكم امين حميد والله تعالى عاد شويه مبحبحاني عاد نايض على الصباح. اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو دوك نوري لكم كامل لي روبا تاعي اون بيرت دو بوا. دوك نزيد نعلمكم كلكو برينسيپ كيفاش باغ اكزومبل تبداو لا بيرت دو بوا تاعكم كيفاش تكملوها باسكو ما تبداوهاش ديريكتومون ا 1600 كيلو كالوري هذه سي امبوسيبل. سون بلو تاردي اون y va. Le matin je suis plus pancake, donc nous comme la recette c'est les pancakes tout en respectant une devise de perte de poids. تعرفوا بدي انا في le repas تاعي باش تجيو فاهمين نبداو في les explications ناكل 1600 كيلو كالوري كامل النهار. اوكي دونك les repas تاعي عندي 4 400 400 400 400 400 fois 4 1600 جدول الضرب صحيت ميرسي. الوغ انت اللي تشوف هاد لا فيديو نتفاهموا انا وياك راك حاب طيح لو بوا ياك يفو تحسب لي كالوري تاعك ما تحسبش لي كالوري تاعك غير ريض ما تعيش راسك سان سيغ ريان. وفهمك علاش لا بير دو بوا باش طيح الميزان الا تهود غير بشويه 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 لي كالوري تاعك. انت اذا نهار تمدلو 2000 كيلو كالوري خطره تمدلو 3000 خطره 3500 خطره 1500 c'est pas possible. Ok, c'est pas possible. J'ai déjà fait une vidéo فين expliquer كيفاش تحسب لي كالوري تاعك. هاودا لو لين كيخرج لك هنا كليكي فيه تعرفوا كل شيء كيفاش تحسبوا لي كالوري تاعكم من الأ حتى باسكو سي لا باز دون بيرت دو بوا. صاي سي تري امبورطون. اوكي دوك ناكل دي بانكيك اللي دوك يطيحوا لي 400 كيلو كالوري معاهم نزيد ان كافي نوار صاي سون سكر ou un comprimé Alviti, d'accord? C'est des vitamines, un complexe vitaminé parce que مانيش ناكل بزاف et donc j'ai besoin de vitamines. Les compléments alimentaires يعاونوني هنا يعاونوكم les compléments alimentaires. مشيتي تعمل une prise de masse وتقول لي نضرب بزاف و les oméga 3 هادو ملاح c'est vrai que ملاح mais voilà ils sont pas vraiment nécessaires mais dans une perte de poids تحتاجوهم بزاف. باش تعملوا les pancakes protéinés تاعكم تحتاجوا 20 غرام تاع flocon d'avoine اللي هو الشوفان un scoop de whey زوج تاع البيضات 2 œufs entiers ومعاها 70 غرام دو بلون دو. الوغ ديجا علمتكم كيفاش نعمل باش نجيب لو بلون دو في انستغرام. لي بيرسون اللي يتبعوني في انستغرام في لي ستوري تاعي راهم عارفين كيفاش نعمل باش نجيب لو بلون دو. دونك الا راك عاد ما تابونيش عندي في انستغرام ابون توا. فوالا هما هادو لي 2 œufs تاعنا لي فلوكون دافوان راهم من تحت لا واي بروتيين اي لي بلون دو. بيان سور تحتاجوا اون بول ا بانكيك مي الا ما عندكمش مقله تاع لي بانكيك تقدروا تستعملوا مقله كلاسيك يا با دو بروبليم. حنا دروك هذا دوك نرفدوا الباتور دوك نخلطوا كل شيء ونطيبوه. Ok les amis, alors pour mon petit déjeuner, les 4 pancakes térés, je les ai un petit peu cramés mais bon, ça reste vraiment très bon. Mon café sans sucre et mon complexe vitaminé. Pour ce petit déjeuner, j'ai exactement 401 kilocalories. Donc 400 kilocalories, on retrouve 45 grammes de protéines, 17 grammes de lipides et 15 grammes de glucides. Mais il se dit les glucides ou les lipides, elles sont bzaf. Donc on se retrouve maintenant pour le deuxième repas, pour le déjeuner. Espagne, alors on se retrouve pour le
deuxième repas. Pour ce deuxième repas, donc on a du riz et du poulet. Pour le riz, donc on a 142 grammes de riz basmati. هذا راني محرجو بالكوري وبالبصل. En principe, بالبصل وزايد له شوية توم. بون نقول لكم الصح ماشي انا حجرته مو عماته والله يحفظها. نزيد معها 200 غرام ديسكالوب دو بولي. هاو كنت تشوفوها سي بون بلا ما نزومي. تشوفوا هوب اسكالوب دو بولي. الوغ لاسكالوب دو بولي نعلمكم حل حساب. باغ نقولوا راني حاب ناكل 100 غرام ديسكالوب دو بولي. طيبوه 120 غرام. باسكو اون جينيرال كي نطيبوه 120 غرام يبقى غير 100 غرام باسكو كي طيبوها ليفابوراسيون ينقص منها الماء. دونك هذاك هو يطيح الميزان ابوبري 250 غرام. دونك هنا راني عامل ابوبري 240 غرام داكور. دونك طيح لي ابوبري 200 غرام ديسكالوب دو بولي. اللي خصو يعرف هذه نحرجها بلا موطارد صاي. نعمل غير معلقه تاع لا موطارد. معلقه تاع لا موطارد سي ريان دو تو و سي فريمون تري بون. نزيد شويه تاع سلاطه شويه بزاف باسكو نجوع بزاف. وثانيك فرغو هو ونزيد معاها لا طوماط داكور. دونك سالاد اي طوماط. Fuck, I'm about to lose it all. Oh, baby, won't you come back for me? Oh, baby, won't you come back for me? Oh, baby, won't you come? الوغ هاو هادي لا سالاد طوماط تاعنا ما نعمل فيها والو ابار الملح. وهنا راه عندنا 200 غرام دو بولي اي 142 غرام دو ري باسماتي. وكنتميزو مليح. شوف لو توتال دو روبا شحال عندنا. فوالا عندنا 800 كيلو كالوري. كلينا 401 كيلو كالوري صباح و 399. وكنزيدو نهودو في لابليكاسيون. ها هو يعمل لنا مام اون ديتاي واش مكلينا. سمعتو نوطو فوق فوالا. Donc, on a 96,6 grammes de protéines, 20 grammes à peu près de lipides et 51 grammes de glucides. Je vais aller savourer le plat parce que je ne vais pas on a le troisième repas. Bienvenue les amis pour ce troisième repas. On est au Carrefour Gourmand. Parce que vous avez pour ce repas, je vais prendre 2 bananes, un shake de protéines, et faire à peu près 25 grammes de whey et 15 grammes de beurre de cacahuète, le Spearnuts. Parce que vous savez, le Spearnuts, zéro matière grasse, zéro sucre ajouté. D'accord. Donc voilà, vous pouvez le commander ou le tsebo directement à notre Carrefour Gourmand. Qu'est-ce que j'ai contactez-moi sur Instagram. Le lien Instagram, abonnez-vous. Parce que là, vous vous abonnez. Sans plus tarder, on va passer à la préparation. Avec du beurre de cacahuète, notre shake de My Protein. Vraiment, on a de la marque تعجبني. D'accord, on a de la marque vraiment تعجبني. Pourquoi? Parce que رخيصة. D'accord, نجيبها معايا من فرنسا. Ça me coûte 3 fois moins cher à l'Algérie. En euros, هذه ça me coûte 3 fois moins cher. Donc هنا راه عندي exactement 400 كيلو كالوري. باش نتكيف شويه الميساج نشوفوا كاش زهره ولا هذا تكون الدور. Ouais. Bon. Ça fait de la muscu. Une meuf qui fait de la muscu c'est حاجه قليله في بلادنا. حاجه ما كايناش. قلال البنات اللي راهم يعملوا لا ميسكولاسيون قلال. ابخي لي كليس هذوك لي 3 repas est-ce que شبعت ولا لا؟ خصكم تعرفوا بدي في لا بيرت دو بوا لا سونساسيون دو ساسيتي خصكم تنحيوها. لا سونساسيون تاع تحس راسك شبعان زعما كليت غايه غير لحم راسك سا سيغ غيان باسكو فوالا تقعد جيعان باسكو ما تاكلش بزاف. Bon, c'est vrai que ça affecte au niveau du moral. Au niveau du moral, ما دوش تكونوا باش عليكم شويه صعيبه. مي واحد خصو يصبر. فريمون الا خصكم توصلوا لوبجيكتيف تاعكم خصكم تصبروا. يفو بزاف عليكم تصبروا بزاف. انا زعما الان صافي بالك بشحال صافي بالك 6 سيمين ولا 7 سيمين اللي بديت لا بيرت دو بوا تاعي راني 11 كيلو ساشون كو انا ديجا سبورتيف. دونك تجيني شويه صعيبه باش نطيح لو بوا. إلا جامي ما عملتوش سبور في حياتكم ولا راكم داخلين تعملوا سبور هكذا جدد ولا جو فو ديكونساي دو كومونسي بار اون بيرت دو بوا. ديجا بداو هذاك لو سبور سمحوا لي بداو هذاك لو سبور بداو ترينيو لو سبور عاده
من بعد الا خصكم عملوا اون بيرت دو بوا مع الاول تبدا اون بيرت دو بوا ديجا انت داخل كاراه للصلاه داخل شويه من عيان مي تبدا سي ان بتي بو ديفيسيل داكور دونك تدخل كول غايه وتريني نيشان pour la perte de poids on verra après. What if I left and it made no sense? And you tell your friends and they hold your hands, baby, never mind, never mind, never mind, never mind, never mind. What if I left and it made no sense? And you tell your friends and they hold your hands, baby, never mind, never mind, never mind. Je pense que le voilà, là c'est bon. Abalkoum, rien ne vaut une bonne douche après un bon leg day, mon ami. Waouh, abalkoum, qui l'a leg day, nous les plus sec. Vous avez de la testostérone slalé. Moyen. On se retrouve maintenant pour le quatrième repas. Le quatrième et le dernier repas. L'Ikhlina Noslo à 1600 kilocalories. On y aïe. On y aïe. Comme ça, on y aïe. Parce que je mange pas beaucoup, je m'entraîne beaucoup, je travaille. Maintenant, هذه أخويا بشوية علينا صاحبي بشوية. المهم بديت نحمل شوية بالكم صاحبي بديت نحمل بداية بولوناس بداو يطبقوا. Alors pour ce dernier repas, pour le quatrième repas, واش ناكلو؟ عندنا 192 grammes de blanc d'œuf. Bon, je نوريهم لكم هنا ونوريهم لكم هنا. Ça y est. Encore une fois le blanc d'œuf. روحوا في انستغرام ساسيوني ولا عملت اون ستوري عليها توت فاسون اوكي روحوا انستغرام تيبوا لا ستوري نوري لكم كيفاش نعملوا باش نجيبوا لو بلون دو غراتويتمون داكور معاها نزيد 100 غرام دو بولي لو بولي سي لا باس ومعاها نزيدو تانيك 50 غرام de gruyère. Oui, vous pouvez manger le gruyère en période de perte de poids. Bien sûr, une généreuse salade. Tomatèche, خويا tomatèche. Une généreuse salade tomatèche. Alors moi je prépare tout ça. On va voir le résultat final. Alright, I'm ready now. I ain't gonna fall back now. Alright. Voilà le résultat final. On a 100 g de poulet, 192 g de blanc d'œuf et 50 g de gruyère. كاين هذه وكاين ثاني لا salade. Alors les رئيس اساسي على لا salade. Les رئيس اساسي على les olives. Alors les olives ما ناكلهمش les olives دوك نحيهم هذه سي ما مير كي ما فيها لا salade الله يحفظها. دونك دوك نحي les olives ناكل غير لا salade و لي طوماط. même هذا الحبوب هذا je sais pas quoi ce que c'est. Je vais essayer de goûter le truc نسيت اسمه كش يقولوا له. اكتبوه لي en commentaire parce que نسيت اسمه. Donc هذا ثاني ناكلو mais les olives ما ناكلهمش parce que les olives sont caloriques. C'est vrai que c'est bon pour la santé hein, pour la prise de masse كلهم c'est bon mais dans le cas de série c'est pas possible malheureusement. Donc là, comme je te dis, les plats c'est pas des plats vraiment difficiles, du poulet, du gruyère, du blanc d'œuf, haja préfabriqué, tu vois, c'est très facile sur la cuisiner, c'est 3 fois hein, d'accord. Donc là, je vais manger Hadi et on passe au débrief. Alors on passe au débrief de la journée. D'ailleurs ça c'est le débrief tout simplement que j'étais fatigué. Trop fatigué. Donc j'ai pas pu faire le débrief Les calories vont dépendre de ta taille et de ta morphologie. D'accord. Par exemple, on a 1600 calories, on a le poids, on a 1600 kilocalories. Bon en général 1600 kilocalories. Mais on va dire que كل واحد له morphologie. Par exemple واحد له طويل d'accord واحد طويل كياكل 1600 kilocalories مش كيما انا parce que c'est peu vraiment peu pour lui هو le corps تاعو يكونسومي اكثر من تاعي وواحد قصير il va manger moins. Tout dépendra de votre morphologie, de votre taille, de votre génétique et même de vos années en bodybuilding. Parce que plus vous avancez au bodybuilding, plus vous aurez besoin de calories. Deuxième chose à avancer, pas de perte de poids pour les débutants, d'accord? اللي راه عاد يبدا le bodybuilding خطيك صاحبي ما تعملش une perte de poids كل غايه وتريني au bout de 2 ans et demi 3 ans essaye de faire une petite perte de poids باش تعرف les résultats اللي وصلت لهم parce que en général كي تكون شويه سمين ما تشوفش مليح les insertions musculaires les abdos الصوالح هذه دونك ما يبانولكش بزاف الا اسكو داك ترينيهم غايه ولا لا دونك حتى
avancé مليح le bodybuilding عاد اعمل une perte de poids. Troisièmement, le nombre de protéines en période de perte de poids est très important. Pourquoi? Parce que le corps تاعكم كيما دوك يسيب les calories دوك يحرق les muscles ما عندوش باش ياكل. D'accord, c'est vrai que يحرق le gras mais يحرق ثاني le muscle. حنا باش نيفيتيو عليه يحرق une grande quantité de muscles واش نعملو نعطيولو une grande quantité de protéines. Même si à la fin يحرق المسكل يحرق المسكل. Les amis, نهضروا على le quatrième sujet le plus important, le résultat تاعك. D'accord, توصل le résultat تاعك ان شاء الله. Mais qu'il y a un facteur qui va être déterminant. La motivation est ta détermination. Plus tu seras déterminé, plus tu seras motivé, plus tu brûleras plus de gras. Faut pas t'abandonner, faut pas te craindre, faut pas تقول في راسك علاش ما نمشيش نشري بيتزا ونشرب معاها كوكا ونهني راسي. لا ماشي هكذاك. نحي تريكو روح اون فاس المرايه وشوف الكور تاعك اللي تخدمو، شوف الكور تاعك اللي كل يوم تعرق عليه. ماشي على خاطر البيتزا، ماشي على خاطر الكوكا نمشي نفسد كامل هاد الخدمه اللي خدمتها دوبي دي زاني ولا دوبي دي موا ولا دوبي دي سيمين. D'accord? Donc les amis, je crois en vous, ok? Je crois en vous et croyez en vous, d'accord? Parce que la motivation اللي نمدها لكم à la fin نتوما مديتوها لي وراني عاود نردها لكم. سما سي دون دون. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله توصلوا كامل l'objectif تاعكم. Les amis, c'est déjà la fin de cette vidéo. J'espère que عجبتكم. عجبتك لايكيها et بارطاجها مع كامل صحابك. إذا عندك une question ولا حاجة ما فهمتهاش في هذا الفيديو تجي عندي في انستغرام ولا في يوتيوب اكتب لي un commentaire نريبونديك في نهارك. Les amis, comme toujours, mangez sainement et faites du sport.